Illinois un sent mau een poa Städen, wua see daut han jebut. Oba dee komen hauptsächlich opp dree veschiedne Städen. Eent es opp Brigjen. Wie seenen dee foaken opp Brigjen hia aun beid Sieden, kjenn jie daut hia soo seenen. Un eene Brigj es eene Städ, wua de Wajch schmauler woat, auljemoon. Un daut es jefäadlich, wan eena hia wudd äwafoaren. Soo, daut wudd wie nich wellen. Soo, doa stalen see een Schutztun opp. Jeweenlich, wan wie derch de Lenj Wajch foaren, soo aus hia de Lenj Carretera foaren, wan wie opp eemol bie Sieden Wajch wudden foaren, es nich fuaz aula ut. Opp sommje Städen jo, oba auljemein nich aula ut. Opp eene Brigj es et nich soo staut, soo dee stalen doa een Tun han, toom beschitzen. Noch eene Städ, wua wie daut finjen, es krakjt dit. Tweschen, hia es een Carril, waut disen Wajch foat, hia es eena, waut dee Wajch foat. See foaren sikj jäajenaun un bosich un dicht bie. Doa es et wichtich, daut wie een Schutztun, doa wudden wie een Schutztun doa seenen enne Medd. Wiels hia komen foat jo jäajenaun. Et es wichtich, daut wie doa een Tun han. Noch eene Städ, wua wie daut finjen, es rom Akj. Dit es een Dinkj, wua wie doa met bekaunt sent. Besonda dee von junt, waut no Mazatlan mol jefoaren han. Doa sent väle Akj nich scheen gonen. Un soo dan stalen see doa een Tun han, toom eenem halpen secha moaken, daut wie woaren rom dise Akj komen. Jlikj ut weet wie nich, waut doa es, soo wie wellen hia rom komen. Soo, daut sent Schutztunen, un dee sent hauptsächlich opp dee veschiedne Städen. Un een Dinkj, waut wie wellen moakjen von een Schutztun, es daut een Schutztun stalen see jeweenlich opp soone Städ han, wua doa wudd noch gonen, wieda hia han to foaren, onen daut et wudd Trubbel jäwen. Soo aus hia kjenn jie seenen. Hia jeit de Schutztun, hia es de Wajch. Wan eena wudd hia soo foaren, wudd doa noch nich aules ut sennen. Soo, doa jeit noch to foaren. Un eent ooda twee Schoo, maunchmol fief Schoo, wudd noch gonen wieda to foaren, ver daut Trubbel jeft. Oba stalen dän hia soo opp, daut eena wiet auf blift von de jefäadliche Städen. Daut es waut een Schutztun es. Un soo jie denkjen veleicht, waut woa wie fa de näakjste, wie kjennen un sellen een Tun hansaten, een Schutztun hansaten en ons Läwen, toom ons beschitzen en jewesse Areas. Veleicht soone Area aus onse Frind, waut wie han, ooda ons Jelt, woo wie daut brucken doonen, ooda ons Kjinja, wan wie Kjinja han, waut wie opptrakjen doonen, ooda wan wie befriet sent, toom onse Ehe beschitzen. Daut es wichtich, wie wellen seenen en de näakjste vea Wäakj, daut es wichtich, daut wie een Schutztun ooda mearere Schutztunen oppstalen doonen en ons Läwen, toom ons beschitzen von jefäadliche Städen. Daut wie wiet auf bliewen von jefäadliche Städen. Wiels maunchmol seenen wie, daut een Frint ooda eene aundre Persoon, dee haft sikj opp eemol irjentwua enne Akj nenjejoacht un Trubbel nenjejoacht, von eene groote Kaunt raufjefoaren, soo to. Daut es mäajlich, wiels dee haft nich een Schutztun oppjestalt en äa Läwen. Dee haft nich eene Grenz oppjestalt, soo to sajen, wua see sajen: "Ekj woa nich äwa dit staupen." Soo aus hia, wan dee wudd äwa dit staupen, daut es dan noch nich fuaz aula ut. Un soo, waut ekj hia von räden doo, es nich daut, wan ekj hia eemol ha äwajestaupt, dan sie ekj fuaz eene groote Sind. Nä, daut es nich waut ekj saj. Ons Ziel es, wie wellen dän Tun soo wiet trigj von dee Kaunt hansaten, daut wan wie doa opp eemol jäajen komen, jäajen dän Tun, daut es nich fuaz aula ut. Wie wudden leewa jäajen daut komen, aus wieda komen un wieda komen un wieda komen un eemol von de Kaunt rauf. Un soo, daut es waut wie hia von räden doonen, Schutztunen. Un soo, wie wellen ons eene aundre Erkjläarunk äwa dit jäwen. Un soo, wie wellen sajen, een Schutztun fa ons en dise vea Wäakj, een Schutztun es een perseenlichen, daut es een perseenlichen Wajch, een Dinkj waut du entscheiden deist, dit es wua ekj woa mien Tun hansaten, fa mie perseenlich. Un soo, dit es nich een Dinkj wua wie sajen daut, dit es fa aule Menschen opp de Welt, jieda Christ wudd sellen soo dit läwen. Nä, daut es nich onbedinjt von waut ekj räd. Von waut ekj räd es een perseenlichen Wajch fa die, diene Entscheidunk, wua du sajchst: "Ekj woa een Tun hia hansaten, fa mie es et needich, hia een Tun hantosaten, wiels ekj well wiet aufbliewen von dee Kaunt." En irjent eene veschiedne Area von dien Läwen. Un soo, daut es waut fa ons een Schutztun es. Wie woaren doa een Schutztun oppstalen. Un soo, ekj well junt Moot moaken, dise näakjste vea Wäakj. Denkjt doaraun. Ekj woa junt Biespel, Exempels jäwen von jewesse Ideeen, woo jie wudden kjennen, ooda wua jie wudden kjennen een Schutztun. Oba daut es nich onbedinjt jemeent, daut jie motten aul dee Dinja krakjt soo aus ekj daut saj. Oba mien Ziel met dit es, daut wie woaren aula ons Läwen derchdenkjen un seenen, wua es et wichtich, wua es to mie un miene finanzielle Sachen beschitzen. En veschiedne Areas, wua wie nich kjikjen. Un soo, ekj jleew, daut väle von ons wudden sajen, daut daut Dinkj en ons Läwen, waut ons daut dollste leet deit, daut Dinkj en ons Läwen, waut wie mol jedonen haben, waut ons daut dollste leet deit, daut wudd nich sennen passieet, wan wie goode Schutztuning hauden oppjestalt en ons Läwen. Fa mie weens jo. Väle von junt kjanen miene Jeschicht ooda onse Jeschicht, ekj un miene Fru. Oba wie jinjen mol eene Tiet derch, wua wie meist uteneen jinjen, wan doa Trubbel tweschen ons wia, wiels ekj haud nich Schutztuning oppjestalt en mien Läwen, weens nich opp de rajchte Städen. Un opp eemol wia ekj en waut benn, waut ekj niemols jedocht wudd haben. Un opp eemol wia ekj bie de Kaunt un äwa de Kaunt, wiels ekj haud nich de rajchte Schutztuning en mien Läwen. Un soo, wan ekj nu trigjkjikjen doo, daut sent von de Dinja en mien Läwen, waut mie daut dollste leet deit. Wan ekj daut doch mol kunn trigj nämen, dan wudd ekj. Un ekj jleew, wie aula, wie haben soone Dinja en ons Läwen. Wan ekj kunn trigjgonen, wan ekj daut kunn trigj nämen, dan wudd ekj. Un soo, waut ekj, mien Plon, mien Ziel met dise näakjste vea Wäakj es, daut wie dit woaren derchgrabbeln, daut wie dit woaren derchdenkjen un daut wie woaren Schutztuning en ons Läwen hansaten, wan wie noch nich haben, toom ons trigjhoolen, toom ons trigjhoolen von de Kaunt. Daut wie doa nich äwagonen doonen. Wie seenen dit en de Welt rom ons. Dee stalen Schutztuning opp. De Welt haft uk Schutztuning. De Trubbel met äare Tuning es, dee sent nich huach jenuach, nich stoakj jenuach un nich wiet trigj jenuach. Un soo, daut es nich, daut dee Dinja, waut see sajen, gaunz oajch sent. Daut es bloos nich kloa jenuach. Daut es nich goot jenuach. Een Exempel, waut ekj von dit funk, es dit. Dit es fa Bia. Tecate. Un dan, waut schriewen see emma hia soo unjen noch? Wie deetlich es soo? Okay, daut es een goodet Dinkj. Wie sellen nich too väl. Oba waut meent daut? Waut es too väl? Wua es too väl? Un soo, jo, see haben doa waut hanjestalt un sajen, doot nich too väl. Oba dan spälen see die aulahaunt Dinja väa, daut du woascht mea un mea un mea wellen. Soo, waut es too väl? Daut es needich, daut wie een Schutztun haben, waut kloara es aus dit. Dit es nich goot jenuach. Veleicht en dän Thema von Sex. De Welt wudd sajen, nich ver du reed best. Okay. Ekj meen, opp een Wajch es et soo, nich ver du reed best, oba wanea best reed? Wiels, soo aus junge Menschen sent, wie sent toop, ekj feel mie schon reed. Feelst du die reed? Wie feelen ons beid reed. Sent wie reed? Nä, de Bibel sajcht, nich ver du befriet best, dan best du reed. Un soo, daut es nich, daut et aules oajch es, de Dinja, waut de Welt sajen en dise Hinsichten haben, oba daut es nich stoakj jenuach, daut es nich kloa jenuach. Soo, wie aus Christen, wie wellen mea Kloaheit haben en ons Läwen. Wie wellen weeten, wua de Tun es, wua wie dän hansaten doonen. Daut es, waut wie dise näakjste Sonndach Wäakj von räden wellen. De Froag, waut wie ons sellen froagen, es nich, woo wiet kaun ekj gonen, ver ekj hia opp eemol rauffall? Aus Christen, daut es eene Froag, waut wie maunchmol haben. Menschen komen no mie un froagen, woo wiet kaun ekj met dit, ooda woo väl von dit kaun ekj? Onse Froag es oajch enjestalt, oba woo wiet kaun ekj, ver daut Sind es? Waut wie sellen froagen es, woo wiet trigj saul ekj dän Tun hansaten fa mie, daut ekj wiet auf bliew von de Kaunt? Daut ekj wiet auf bliew von de Kaunt. Dit es een Dinkj, waut ekj un miene Fru, wie nämen väl Tiet met junge Novios räden, wan see sikj wellen reed moaken toom befrieen. Un soo, wie haben Klaussen met an un vetalen von dise Dinja. Un soo, wie vetalen gaunz open direkt met an. Wua es jun Tun fisisch? Woo wiet woa jie gonen? Woo wiet woa jie trigj bliewen? Un dan wesse Schutztuning oppstalen, toom daut halpen dan utläwen. Un soo, daut es wichtich, daut wie dit derchdenkjen doonen. Daut es wichtich, daut wie von dit denkjen doonen. Soo, vondoag woa wie en de Rechtunk kjikjen von de rajchte Frind. Un soo, wie woaren räden von woo wichtich daut es, daut wie de rajchte Frind haben en ons Läwen. Wiels wie woaren seenen, daut de Frind, waut wie haben, moaken eenen grooten Unjascheet en daut Läwen, waut wie haben. Wie sellen ieescht dän seenen von woo doa een Tun es tweschen twee carriles. Un disa foat disen Wajch, un disa foat disen Wajch. Un soo dan es et wichtich, daut wie hia enne Medd een Schutztun haben. Un dit kjemt en Betracht, wan wie von Frind räden. Wiels maunchmol haben wie Frind, waut eene gaunz aundre Rechtunk foaren, aus waut wie doonen. Un soo daut es wichtich, daut wie doa een Schutztun oppstalen doonen. Dit es een Dinkj, waut wie behoolen wellen. Diene Frind beeinflussen dän Wieet un Rechtunk von dien Läwen. Diene Frind, dee beeinflussen dän Wieet un Rechtunk von dien Läwen. Waut meen ekj met Wieet? Waut ekj met daut meen, es nich onbedinjt, dien Läwen es nu nuscht wieet, du sust mol to sied, du best nuscht wieet. Daut es nich, waut ekj meen. Waut ekj hia met meen, es dolla soo aus Qualität. Waut von goodet Läwen hast du? Woo moodich best du met dien Läwen? Woo schaftich best du? Best du bedrekjt un onmoodich, ooda best du voll Freid? Hast du eene Vision fa dien Läwen? Denkjst du jrata aus bloos vondoag? Woo väl wieet es dien Läwen die? Diene Frind woaren daut beeinflussen, waut du doa to sajen hast. Un diene Frind woaren beeinflussen de Rechtunk un waut dien Läwen jeit. Wie seenen dit met Jesus nich met, un oba hee räd Läwen opp an opp. Un daut moakt een Unjascheet, daut deed an beeinflussen, woo see dan läwen deeden. Oba siene noste Frind, daut wieren siene Jinja. Un daut wieren soone, waut dolla opp dänselwjen Wajch wieren, waut Jesus wia. Un soo, wie haben Jeschichten von woo Jesus met de Sinda toop wia, un hee wia uk, un daut es wichtich, oba hee wia nich emma met dee toop. Un daut wieren nich onbedinjt von siene noste, baste Frind. Un soo, wie kjennen seenen, daut dit fa een positiewen Wajch utschaufen deit en ons Läwen. Wan wie goode Frind haben, dan moaken see ons Moot fa goode Dinja. Oba wie kjennen uk seenen, woo dit kunnen negative Dinja sennen en ons Läwen. Aus ekj 12, 13, 14 Joa oolt wia, mien basta Frint wia nich een Christ. Un soo, hee haud een sea grooten Beinfluss opp mien Läwen. Un soo, daut es nich daut ekj trigjkjikj un saj daut aul dee schlajchte Dinja waut ekj dan deed sent siene Schult. Nä, daut wia miene Schult, wiels ekj nich een Tun haud, om mie beschitzen. Oba wan somebody die aunnemt aus een Frint, dan haft dee väl Macht, om die beeinflussen. Daut es bloos soo aus et schauft. Wan somebody die aunnemt, haft dee väl Macht, om die beeinflussen. Daut es wuarom Jesus de Sinda aunneem. Wiels daut jeef am dan väl Macht, om am beeinflussen. Un soo, dit kaun een goodet Dinkj un een schlajchtet Dinkj sennen. Aus ekj 12 Joa oolt wia, dan trof ekj disen Jung, waut dan mien basta Frint wort. Hee wia een poa Joa ella aus ekj. Un hee neem mie aun. Un dan leet et mie, ekj mie uk toom beeinflusst woaren. Wan hee deit, un hee nemt mie aun, un dan well ekj uk. Ekj proowd sea to schmeekjen un daut deed nuscht. Daut ieeschte Mol, ekj wort soo krank. Ekj läd mie em Bad dol en de gaunze Stow, ekj dieseld sea. Un soo, ekj kunn nich schmeekjen, daut schauft nich fa mie, oba ekj wull doch aunjenomen sennen. Soo dan waut ekj deed, es ekj koft mie dan Zigoaren, ekj haud dee emma bie mie. Un dan wan een von miene Frind opp eemol een fäld, oh, ekj haud een, jo, ekj haud een. Un dan maunchmol auf un too mol wudd ekj uk noch een aunstäakjen, ekj wudd nich aunhoolen, oba ekj wudd een aunstäakjen, un jo, ekj sie uk cool. Un ekj leet mie beeinflussen von de Menschen, waut mie aunnämen deeden. Un soo, ekj jleew, wie haben aule soone Dinja. Dit es nich bloos fa Jugend. Dit es, wan wie uk ella sent, haben wie met deselwje Dinja to kjamfen. Wan een Frint ons aunnämen deit, veleicht en negocio, wan doa somebody die aunnämen deit, ooda du kjrichst een socio, ooda waut emma daut dan es, wan dee en aundre Rechtunk schauft, oba dee nemt die aun, daut moakt een grooten Unjascheet en ons Läwen. Un soo, wie motten dise Schutztieninj oppstalen, om ons bewoaren von dise Dinja. Daut es wichtich, daut wie Frind finjen, waut ons opp dän rajchten Wajch woaren beeinflussen. Un daut es wuarom wie jleewen, daut soo wichtich es, daut jie aule en eene kjliene Grupp sent. Wiels dan komen wie toop met Frind, waut eene Entscheidunk jemoakt haben, wie wellen wausen jeistlich. Ons es daut wichtich, okay? Dan komen wie aule toop un sent wie weens dolla opp deselwje Rechtunk. Un soo, daut es wichtich, daut wie aule en eene kjliene Grupp sent. Soo, wan jie noch nich sent oppjesigned, vondoag hab jie Chance, doa to hinjen, daut to doonen. Un soo, de Bibel, dee rät von dit uk. De Bibel rät von disem gaunzen Thema. Wan wie en Spricha, Kapitel 13, Varsch 20 nenkjikjen, dan sajcht hee hia soo dit: Wäa daut met weise Menschen helt, woat weis. Wäa met weise Menschen helt, woat weis. En aundre Wieed, waut hee hia sajen deit, es Weisheit kaust oppschlapen. Daut es een bät soo aus Krankheiten. Wan du mank weise Menschen best, un see sent krank, dan kaust krank woaren. De Bibel sajcht ons, wan wie met weise Menschen sent, dan woa wie weis woaren. Okay. Soo dan woa wie met weise Menschen toop sennen. Wie weeten, Weisheit es de Unjascheet weeten tweschen rajcht un oajch un dan daut rajchte Dinkj doonen. Daut es waut Weisheit es. Wie weeten uk, daut een weisa Mensch, daut es eene Persoon, dee aunerkjanen deit, daut daut gaunze Läwen henjt sikj toop. Daut waut ekj vondoag doo, moakt een Unjascheet en wäa ekj morjen sie. Daut waut ekj vondoag saj, daut waut ekj vondoag ät, daut waut ekj vondoag drinkj, de Menschen met wäm ekj vondoag toop sie, daut moakt een Unjascheet en wäa ekj morjen woa sennen. De Entscheidungen waut ekj vondoag moak met mien Jelt, daut moakt een Unjascheet en woo ekj woa morjen goot auf sennen ooda oam sennen. Een weisa Mensch aunerkjant, daut daut gaunze Läwen henjt sikj toop. Un soo, wan du west weis woaren, dan sie met weise Menschen. Hee jeit wieda un sajcht: Oba wäa met Noaren vekjieet, woat Schoden lieden. Weet jie, daut es interessaunt. Hee sajcht nich, daut wan du woascht met Noaren sennen, dan woascht du Noa. Daut es nich waut hee sajcht. Hee sajcht, wäa met Noaren vekjieet ooda toop es, dee woat Schoden lieden. Soo, waut es een Noa? Opp Enjlisch wudd wie sajen fool. Waut es een Noa? Een Noa es eene Persoon, dee dän Unjascheet weet tweschen rajcht un oajch un nuscht romjeft. Daut es een Noa. Hab jie mol jehieet, ekj wudd et nich sellen sajen, oba. Un dan sajen see daut. Ekj wudd et nich sellen äten, oba ekj well. Daut es een Noa. Ekj weet, daut hieet sikj veleicht een bät stoakj, oba daut es waut de Bibel ons lieet. Ekj wudd et nich sellen kjeepen, oba. Un dan doonen see daut anyway. Ekj weet, ekj wudd really sellen mea Tiet met miene Fru toop sennen, oba. Un Noa es eena, dee dän Unjascheet weet tweschen rajcht un oajch, oba nuscht romjeft. Un wan wie väl met soone Sort Menschen toop sent, dan sajcht de Bibel ons, wie woaren Schoden lieden. Wiels de schlajchte Entscheidungen, waut soone Menschen moaken, doonen nich bloos an wee. Daut doonen aul dee Menschen wee, waut doa dicht bie rom an sent. Krakjt soo aus en ons Exempel, ekj un miene Fru un de Trubbels, waut wie hauden en ons Läwen. De Entscheidungen, waut ekj doa muak, dee deeden nich bloos mie wee. Dee deeden dee wee, waut mie dicht rom wieren. De Bibel sajcht ons uk gaunz kloa, wan du väl met Noaren toop best, du woascht Schoden lieden. Un soo, dit es een Dinkj, wua wie motten Schutztieninj en ons Läwen oppstalen. Daut es sea wichtich. Un soo, hee moakt vekjieet, dee woat Schoden lieden. Some von junt han en june Famielje Menschen, waut väl drinkjen doonen, waut supen doonen. Un jie weeten, waut disen Varsch meent. Wiels wan jie somebody en june Famielje han, dee es junt no, dee es junt dicht bie, un oba dee moakt sien Läwen kaput met väl drinkjen, see woaren bedrunken, kjemt dan no Hus, ooda dit, ooda dit, ooda foat dan foadich doa soo nenn, ooda dit, ooda dit, ooda waut emma. Jie weeten, von waut ekj hia räd. Daut es, waut dise Varsch hia von räden deit. Daut es mol jesajcht worden, kaust diene Frind wälen, oba nich diene Famielje, right? Un soo, wie räden nu von Frind. Un daut et wichtich es, daut wie soone Frind han, waut ons opp dän rajchten Wajch methalpen doonen. Soo, ekj well junt fief praktische Dinja jäwen, woo kjenn wie dit utläwen? Un wada, soo aus ekj aul säd, dit sent nich Jeboten von de Bibel. Dit sent nich Jeboten von de Bibel, oba dit sent Ideeen, waut ekj jleew, väl Senn moaken doonen, waut en mien Läwen han jeholpen un wudden han jeholpen, wan ekj dee jehaut haud. Un soo, dit sent Dinja toom junt halpen, aunfangen opp disen Thema to denkjen. Jo? Soo, dit sent nich de eensje Dinja, oba dit sent Dinja toom ons halpen, aun dit to denkjen. Un soo, dien Jewessen saul root dachen, wan? Dien Jewessen saul root doagen, wan du sitst, daut diene noste Frind gonen dicht bie sent, dee waut mie beenflussen kjennen. See gonen eene gaunz aundre Rechtunk met äa Läwen aus ekj well met mie. Aus waut ekj feel de Bibel mie to leiden deit. See jäwen nich waut om rom veleicht aun äare Ehe, ooda see jäwen nich waut om rom aun woo see äa Jelt vebruken doonen. See kjeepen Dinja veleicht ver see daut kjennen betolen un aul soone Dinja. Wan onse Frind aule soo stoot sent, dan saul doa een roodet Licht aufgonen en onsen Jewessen un sajen: "Hey, pauss opp, pauss opp." Soo daut wudd soo sennen, soo aus wan een Schutztun hia es. Dit, ekj sie noch lang nich bie de Kaunt, ekj sie noch nich en Sind nenjestaupt, oba pauss opp. Daut es bäta, daut ekj jäajen disen Tun kom un dan mie omdrei, aus äwa de Kaunt. Un soo, wan diene noste Frind en eene aundre Rechtunk gonen met äa Läwen aus waut du fa dien Läwen west, pauss opp. Numma twee. Du sitst, daut du een aundra Mensch woascht rom wesse Persoon. Wan du sitst, daut du een aundra Mensch woascht rom wesse Persoon, dan saul een root Licht aufgonen en dien Jewessen. Waut ekj met dit meen es, maunchmol hab wie daut soo, soo aus ekj met mien Frint dan, aus ekj junk wia. Wan ekj met dän toop wia, dan wia ekj gaunz aundasch. Vetald ekj aundasch. Ekj brukt miene Tiet aundasch aus ekj wudd, wan ekj nich met am toop wia. Ekj funk aun aundasch to denkjen. Ekj wia een aundra Mensch. Oba nu uk lota en mien Läwen. Wan ekj hab maunchmol jemoakjt, wan ekj met wesse Menschen toop sie, ekj woa bloos een aundra Mensch. Un soo dan, daut es nich, daut wie dan niemols sellen met dee Menschen toop sennen, daut es nich waut ekj saj. Oba dan sat ekj doa een Schutztun han un ekj saj, ekj woa oppaussen, woo väl ekj met dise Persoon toop sie, ooda woo sea ekj dän mie lot beenflussen. Dit es een Dinkj waut wie uk en onse premarital Klaussen, de Klaussen toom reed moaken, toom befrieen, waut wie foaken von räden doonen. Un soo eent ooda dän aundren Partner sajcht, daut wan mien Partner met dee Frint toop es, dan es hee gaunz aundasch, ooda dan es see gaunz aundasch. Daut es von waut wie räden doonen. Un ekj well junt Frieheit jäwen en june Ehe. Rät doa unjarenaunda von. Wan du opp eemol sitst, daut een von diene Frind, waut see maunchmol met toop es, ooda dien Maun, Frint, waut hee met toop es, daut een gaunz aundra Mensch es, ooda gaunz aundasch denkjt, dan saj daut leeftolich. Hey Honey, ekj hab dit jeseenen en die. Ooda saj to mie. Doa sell wie fa op sennen en onse Ehe. Wie wellen fa dit oppaussen. Ons Jewessen saul root doagen, wan du Druck feelst, aundasch to läwen. Soo, wan du met wesse Persoon toop best, see haben aundre valores aus waut du hast, un du hast emma disen Druck, emma disen Druck, toom Dinja doonen, waut du nich metjeist. Emma Druck, emma Druck. Dan saul een roodet Licht aufgonen en dien Jewessen. Wiels wie weeten, daut onse Frind beenflussen dän Wieet un Rechtunk von ons Läwen. Un soo, wan wie emma disen Druck haben, roodet Licht. Ekj hab maunchmol jesajcht, froag die selfst, de Frint waut du hast, diene noste Frint, moaken dee daut leichta fa die een Christ to sennen ooda schwanda? Daut es von waut wie hia räden doonen. Soo, wie sellen oppaussen. Dien Jewessen saul root doagen, wan du die selfst sajen deist, ekj well bloos metfoaren, oba nich metmoaken. Ekj foa bloos han, oba ekj moak nich met met de Dinja waut see doa doonen. Jesus wia uk met Sinda toop, ekj woa uk. Waut ekj met daut saj es, pauss opp. Ekj saj nich, daut wie niemols sellen met Sinda toop sennen. Onse Kjoakjen, dee sent op fa Sinda. Wie sent op fa Sinda. Jesus es op fa Sinda. Waut ekj saj es, wäa sent de noste Frind en dien Läwen, waut die beenflussen en woo du denkjst? Pauss opp, wan du sajchst, ekj well bloos metfoaren, oba nich metmoaken. Wiels wan du nich stoakj best, dan opp eemol staupst eene Tun äwa, eemol kjemst jäajen dän aundren Tun äwa, opp eemol kjemst äwa de Kaunt äwa, wiels du best noste Menschen en dien Läwen, daut nich utfinjen, met wäm du jewast best, ooda wua. Wan du soont hast en dien Läwen, ekj hop, dee woaren nich en, met wäm ekj sie. Ekj hop, dee woaren nich en, wua ekj jewast sie. Roodet Licht, roodet Licht. Waut jeit aun? Wuarom hopst du, daut see daut nich enwoaren? Un soo, wie sellen doa een Tun han saten un sajen: "Ekj woa nich no soone Städen gonen ooda soone Dinja doonen, waut miene noste Menschen, soo aus miene Fru en disem Exempel, waut see nich wudd met goot sennen." Wuarom? Daut es een Schutztun. Daut es nich daut, wan ekj doa wudd soo dit wiet komen, daut ekj aul dan, daut aules wudd ut sennen un daut ekj en deepe Sind wudd sennen. Nä. Oba wie räden hia von Weisheit, wan wie ons de Froag stalen: "Wua saul ekj dän Tun han saten, daut ekj wiet auf bliew von de Kaunt?" Un ekj well nich opp eemol äwa de Kaunt en Sind nenn. Ekj well miene Fru ieren, ekj well miene Kjinja ieren, ekj well miene noste Frind ieren. Soo ekj woa dän Tun hia han saten fa mie. Dit es soo wiet aus ekj go. Dit es waut wie von räden doonen. Dit es soo wiet aus ekj go. Soo de Froag es dan, sell wie bloos, soo aus ekj aul säd, sell wie bloos met Christen toop sennen? Nä, nich bloos met Christen toop sennen. Oba wan wie oppaussen, daut onse noste Frind, dee waut ons dollste beeinflussen, daut daut soone Menschen sent, waut en deselwje Rechtunk foaren met Läwen aus waut wie doonen. Wie wellen een Licht sennen. Wie sent Licht aus Christen. Un soo, wie wellen ons nich bloos hia en dise vea Wenj hoolen en de Kjoakj, bloos ons, bloos de Heilje. Un wan doa opp eemol een Sinda nenkjemt, pas daut nich hia bennen. Daut es nich soo aus wie wellen sennen. Wie wellen op sennen to Menschen oppnämen. Oba doch well wie uk weis sennen. Wie wellen weis sennen en woo wie läwen doonen. Wie wellen weis sennen met onse noste Frind. Waut fa een Enfluss lot wie en ons Läwen nenn? Wiels wie weeten, daut dän basten Wajch, woo wie kjennen Menschen halpen, es wan wie jesunt bliewen. De baste Wajch to Menschen halpen es wan wie selfst jesunt bliewen. Un soo toom Schluten, ekj well moakjen hia, de himlische Voda, hee rät to ons aus een leewenda Voda. Un hee sajcht hia en sien Wuat, daut wie sellen oppaussen. Maunchmol kjikj wie aun dise Dinja soo naun, soo aus: "Ah, dit sent Límites en mien Läwen, dit helt mie aula trigj von Dinja doonen, aulahaunt Dinja, dit helt mie trigj." Daut es nich von waut et hia om jeit. Ekj met miene Kjinja saj an jewesse Dinja väa, wiels ekj leew an. Un ekj well nich han, daut see opp eemol irjentwua äwa de Kaunt gonen. Ekj halp an met Schutztieninj oppstalen. Soo bloos haustich toom Schluten, een poa Varschen toom Schluten. Seenen wie en Efeesabreef, Kapitel 5, Varsch 15, sajcht hee: "Siet väasechtich." En aundre Wieed, pausst opp. Siet väasechtich, daut jie derch dit Läwen gonen aus kluake Menschen un nich aus soone, dee nich weeten, waut to de Sach jehieet. Pausst opp, sajcht hee, wan jie derch daut Läwen gonen. Dit jeft mie een Biespel von maunchmol go wie opp eene Weid, wua Vee es. Pausst opp, wua du hanstaupen deist, eemol staupst du waut nenn, wua du nich west sennen. Daut es waut hee hia sajcht. Siet väasechtich. Wan jie gonen doonen, siet väasechtich. Pausst opp. Hee sajcht wieda en Varsch 16: "Un nutzt de Tiet ut." Nutzt et ut. Wan wie een Plon moaken, wan wie de Tiet utnutzen, waut wie haben. De Tiet rant auf. Gott haft ons jeroopt. Wan wie de Tiet utnutzen. De Tiet jeit verbie. Nutzt de Tiet ut, wiels daut es eene schlajchte Tiet. Wie läwen en eene schlajchte Tiet. Krakjt soo aus opp eene Weid romgonen, opp eemol staup wie en waut nenn. De Welt, en waut wie läwen, es een bät soo aus eene Weid, soo steit, un haft aulahaunt griese Placken. Pausst opp. Wie läwen en eene schlajchte Tiet. Pausst opp. Wie haben goode Dinja, Internet es een sea goodet Dinkj. Ekj jleich daut, wiels wie kjennen Gott sien Wuat rutschekjen, oba pausst opp. Pausst opp, waut du met daut deist. Wan du nich oppaussen deist, opp eemol best du en waut nenjestaupt, wua du nich west bennen sennen. Pausst opp, daut sent schlajchte Tieden. Varsch 17: "Siet venenftich un finjt ut, waut de Har von junt velangt." Siet venenftich. En aundre Wieed, bruck dien Vestaunt. Kjikj mol rom die. Pausst opp. Waut ekj jleew, waut hee hia sajen deit, es: Kjikj no daut, waut du anyway weetst, waut Gott well han fa die. Un dan doo daut. Väle von de groote Dinja en ons Läwen, wie weeten aul, waut Gott fa ons well. Wie derwen nich froagen. Doo daut. Hee sajcht, du woascht enwoaren, waut Gott von die velangt. Siet venenftich. Doot dit. Pauss opp. Un soo, daut es waut wie von de näakjste vea Wäakj räden wellen. Wie wellen räden von dise Schutztieninj. Wie wellen seenen, woo wie kjennen een Tun en ons Läwen hansaten, waut ons woat trigjhoolen von äwa de Kaunt to gonen. Wiels wie weeten, wäa daut met weise Menschen helt, dee woat weis. Oba wäa met Noaren vekjieet, dee woat Schoden lieden. Ekj well nich han, daut wie Schoden lieden. Gott well nich han, daut wie Schoden lieden. Hee well han, daut wie mootich un froo en sien Wajch läwen doonen, daut wie een Unjascheet moaken doonen en de Welt. Daut wie en de Welt nengonen, waut krank es. En de Welt nengonen, wua de Weedoag es. En de Welt nengonen, wua doa kjeene Hopninj es. Un siene Hopninj doa hanbrinjen. Oba wie kjennen mol dan doonen, wan wie jesunt sent. Wan wie jesunt sent. Soo daut es mien Jebäd fa ons aula en dise Tiet. Daut de Heilje Jeist doa woat brucken, om to ons räden, om ons Hoat räden un ons leiden en siene Weisheit. Wie woaren wausen en siene Weisheit. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Wie woaren aula toop bäden. Gott, ekj dank die fa wäa du best. Ekj dank die fa diene Leew, waut du fa ons hast. Ekj dank die, daut du bekjemmat best om ons un daut ons daut woat goot gonen. Daut wie woaren en sechre Städen bliewen un daut du ons leiden woascht. Un Heilja Jeist, ekj bäd, daut dise Tiet, waut wie toop han, dise näakjste vea Wäakj, wua wie en dien Wuat nenkjikjen doonen un seenen, waut du fa ons doa hast, daut wie woaren wausen en dise Tiet. Daut wie een Unjascheet moaken en ons Läwen un daut wie woaren ons soon Schutztieninj oppstalen, waut ons halpen doonen, opp dän rajchten Wajch to bliewen. Wiels du best een gooda Voda. Du best een Voda, dee ons leeft. Du best een Voda, dee ons leiden well. Wie wellen läwen fa diene Ea, Gott. Ekj dank die fa jieda eena, waut hia es. Ekj dank die, Heilja Jeist, fa woo du to ons rätst. Leid ons un fia ons. En dienen Nomen bäd wie dit. Amen. Amen. Wie wellen toop een Leet sinjen. Dit Leet heet sikj Cristo me salva. En las tinieblas, misericordia me revivió. Tanta emoción, amor implacable cubre mi alma. Me has ganado, conquistado. Ya tengo la victoria, pues Cristo me salva, nos salva. Halleluja. Jesus es ons Rada. Amen. Amen. Hey, Gott säajen junt. Ekj spräakj een Säajen äwa jieda een von junt fa dise Wäakj, daut jie woaren beschutzt bliewen, daut jie woaren dän Heiljen Jeist nogonen un no am horchen. Gott säajen junt, wie seenen ons hia näakjste Wäakj. Wan irjentwäa wudd jleichen trigj to bliewen fa Jebäd, fa irjent een Area en jun Läwen, komt no väaren, wie woaren wellich met junt bäden. Gott säajen junt.